Shamaka ikhaya lokutsolo. Ukuhlala ke ngihlala eLeiden. Hallelujah. Ngizokwazisa iteam le ezosebenza kule ndawo, isebenza notata base Crossroad notata basenyanga. Hallelujah. Sino brother Machaya uzophakamisa isandla mkhozi kaThixo apha khoyo bambone. Hallelujah. Amen. Sino tata uphuphuma akekho phambi kwethu, uphangele umkhozi kaNkulunkulu, umkhozi esithina esisebenza naye. Hallelujah. Sibe no brother Mhlanga, no brother Mhlanga akekho, usezilalini kodwa uyakhwela namhlanje, unobuza bekhona ngomso. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Sibe no Bhuthisila nanko apha phambi kwethu, MC wethu angaphakama umkhonzi kaThixo, aphakame nje athi nje izandla ke. Hallelujah. Sibe nobhuti Mncozana naye uphangele umkhonzi kaThixo, ukhona phakathi kwethu, usebenza nathi kule team yabafana bafana. Hallelujah. Sibe notata phakathi kwethu, utata ukhuphe ukhona phakathi kwethu. Hallelujah. Angaphakamisa ntoni na izandla, simenze njani simbona utata uphuphuma ukhona, angawoyivisha nje sengenile umkhonzi kaThixo ngegama likaYesu. Hallelujah. Sibe nobhuti phakathi kwethu olapha eCrossroad, ngubhuti M nguzola bana yazi ngumzola na ngoba babini sinababini ngangxaki azomlo bakhona kwesiyakhona. Andenza kanjani na? Sinobhuti nabani nosisi abetimini, sinobhuti nantoni na nosisi. Hayi, haleluya. Sibe nobhuti futhi esisebenza naye ukwalapha enyanga, ngubrother bani, nguNqayi, brother bana angaphakamisa isandla sakhe ubrother bambone nyanga. Siyakomando, siyakomama ke ngoku nosisi, siyakomama nobana nosisi. Sinomama uNyembezi phakathi kwethu, phakama mama bakubone. Haleluya. Sinosisi phakathi kwethu uphangele, ngusisi Ntombi, sisi bana wenze njani na? Sibe nosisi Sibongile. Haleluya. Ngaphakama abakhonzi bakaThixo bakubone sisi wami. Haleluya. Sibe nosisi Zola ke, abazola bamudele bemngcamele, phakamise sisi bakubone. Glory to Jesus. Sibe nosisi Nandipha, sisi bani na? Sibe nosisi bani na? Kube khona ubhuti kuthiwa i-VIP bhuti donate. Bathi VIP. Uzoyithela usathane njani ekhaya? Uzokwenza njani? Sifikile sisethendeni. Haleluya, haleluya. Sawucela ke kunotata wethu, amen, from Back to God. Haleluya. Usatsho lo mhlabelelo, siphakame sonke sibe simceleza ngaphambili. Amen. Ndiyabuza evula iminyango. Hayibo, Ndiyabuza evula iminyango. Ndiyabuza evula iminyango. Sibulisa utata, sibulisa umama, sibulisa bonke abatsha egameni lenkosi uYesu. Amen. Sibulisa ententeni yabafana bafana egameni lenkosi uYesu. Sibulisa ententeni egameni lenkosi uYesu. Sibulisa abangcwele egameni lenkosi uYesu. Kunje nje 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 kwenze bani? Kwenze bani? Kweziphansi sasha. Hambani nami Nkosi uma. Kweziphansi sasha. Kweziphakathi sasha. Kweziphezulu sasha. Thomas Blinde. Hallelujah. Asiyontente efana ezinye intente eqhele kuzapha. Ungathi xa ebona ucinge le mithandazo okanye intente eqhele uba lapha around. No. This tent, le intente is a life changing tent. Zintathu le ntente izinto ezizeleyo apha. Ndifuneka abantu aba-around apha okanye abantu abane pamphlets whatsoever oyichazayo achazele abahlali balapha around all over here. This tent ilapha uba izokunceda abantu abanezifo. He is here, this tent is here to heal our diseases. Nditsho ezi mna kuthiwa zincanyiwe. Ndicela ii-organizers ziyofuna abantu ekuthiwa bakhutshwe esibhedlele. Ekuthiwa niye ekliniki, ndicele kugqirha abantu abathe badischarge bancanyile basiwe kwamakwabo bohlala beze nabo apha. Then thirdly, le ntente isisezulwini. Over and above endinotitsibaleyo, the third one. Amen. So ndicela uba ke abantu base-Crossroads and surroundings baye kuyishumayela ivangeli yokuthi uThixo ubanike other chance to live. Ubanike uThixo i-second chance to live emhlabeni. Ithende indlela ngentente. I'm colorblind ke child. Blue and yellow. Le tende blue and yellow elapha sport ground izele specifically bona. Igama lenkosi malibongwe. Uba abantu ebanibasekuthi, here is the report. Amen. Oh, ndingabe ngovutha mfundisi. I am so excited. Very excited. Bendibayikomiti yam iyawuza yonke apha xomna babhizi shem. Abanye banee-teaching teams kuba ke we understand that. Igama lenkosi malibonge. Sibula uThixo bangcwele bam ndingatye ngaxesha lokuthi kube khona kwi-21st century bawufani abafana nosisi abanentshisakalo yokushumayela uYesu freely without any benefit, without any gain, because this tent is not here to make a gain. Hallelujah. I-gain ezoyenza izawunika uThixo uzuko. Amen. Sisebenza nabo ke closely nabo ibafana bafana ngabazalwane abanombono, kuba iBhayibhile ithi where there is no vision the people perish. Ayisho they die or they suffer. It is they perish where there is no vision. But where there is vision, abantu bayaphila. Hence the city, i-organizers ziye ngaphandle zichaze ukuthi ubuyagula, your healing is here. Uba kumazi uThixo, the tent is here. Amen. Uba uxakeke nobomi, this is a life-changing initiative. Amen. Siyayibona kakhulu inkosi kunye nani edabini eli esolilwa apha eCrossroads. Uback to court Western Cape ukunye nani bazalwana, nani bobo basenyanga, sinani full time. So supporter the intente iyowa will attend ngamaxesha esofumanayo, sibe nani kwinto zonke njengoba ke esiqhelile. Igama lenkosi malibongwe. uThixo ke asincede asikelele kube khona imiphumela kule ntente ecacayo nebonakalayo. Igama lenkosi malibongwe. Ekugqibeleni ke zinkosi, I know ijoke nje phansi ceka nansi into apha. I am so excited mntaka. Yeah, mphefumulo wami sandi into donwabile tata. Siyibonga kakhulu bangcwele inkosi mhlele phansi ngombono onjengalo. Sitsho kubangcwele bonke besichazele izolo eDC into yokuthi namhlanje silapha sisebenza nabazalwane hand in glove. We support each other, we pray for each other ngendlela zonke uba uThixo ayenze le ntente ubukho bayo kule ndawo xa isiwa kube khona a remarkable impact kubahlali balapha around Crossroads. Amen. Ngiyabonga nobona amaxhego amakhona aziba ngamangqina. Hallelujah. Ezinto ezakwenziwa nguThixo e-Old Crossroads. Amen. May God bless you. Jesus uzahlabelela ngokumama. Amen. Sicela ke utata wethu usuka kwiDC uzawuza ngaphambili. Amen. Khona inkonzo ezayenza itsho ke mama. Siphume enuJesu esukwini. Yeah. Nemfene. Amen. Praise God. Kanti umfangwane wagqibile. Asifani, yahlukile le. Basiyamazo ngaphakathi. Praise God. Banibulise befundisi botata bomama bosisi indwendwe ngegama lenkosi. Molweni. Ome phakathi kwenu uvena lichawe laseBhayi. Sensiwe nam. Ayamkela inkosi. Yathi sinzi. Waliqwenge. Amen. Ndilapha eleyideni ke. Onyana bambonga ababodolapha. Amen. Omatshaya nangomnye emjapani kwam. Amen. Akuseli intlalo unganxibi. Amen. Glory to Jesus. Amen. Kanti umpangwane njengabaphathi besonto incinci le ntente. Amen. Ayiyo le botata. Tatam njengabantu abaphethe umcimbi incinci le nto. Ndonakala apha. Uthandaziwe. Sivele entabeni kaYehova. Sawunathi isixhobo. Sosabula emlilo nalapha. Belikhwala imfama sawuhamba. Abagula abanaphila. Abanye. Umlilo kaYehova. Alibali uSathana kamnqumlanga intloko ususa inwele. Kanti uThixo umbuyele ziyakhula inwele. Esipha sifikile uthi nyana ndise kwindlu. Amen. Emi ngayo le nto. Utawathandaza. Kodwa ibali ndiyayithanda ndithi wabulela inkitha ngaphezulu bebona. Silapho uThixo wethu akusiphindezele. Glory to God. Ziyakhula inwele. Vele bezicetyiwe. Ziyakhula. Ngobonile zangibona. Ndilapha ke egameni le jisisiwe Richie. Praise God. Ukukhwefila ngo. Ngiyashela umhlobo umxela uvela nguye besithini. Noma phongwa umxelele nabantu nozuciko abaninzi. Amani. Ndime ndamkathiswe Richie. Ndamkela intente izisebenzi zonke. Nomntwana kudisi uba umlayo iminyaka bhayi. Ndimkise ngetransfer. Ayisonda nangoku. Hallelujah. Silapha bomama botata bomama. Ewe irishin le. Kanti uphakathi bagqibile abekwa iplani kwapasiswa kwavuywa kwavunyelwana. Nomfundisi wabo ndim weRichi. Ndiyayazi le ntente. Ndiyayisapota 100%. Andolala na tonight ndiyayithandazela. Bakuvuleka islide ndo umlilo. Phumla wena ulapha iyaziwa isemthethweni. Ayilili iphekeko. Uyosebekapa maninzi amaqheke kwa. Umntu wathi unevesane iyaphuma. Ngelishwa akabililwe eli. Akabili into leli. Ngoba ngigxeke mani phumani makushunyelwe. Othi umkambo walele came to Cairo. Olumona shumayelani. Uyazi uyabuya. Nilibele zinkukhu zecawa. Umkambo walele wasindiswa 1912. Noluzala ukusindiswa 1912 eKimberley. Amen. Wahamba noThixo. Amen. 1945 wathi uThixo makabheka phayi. Wayilontsha le nto kaXhosa. Yema. Zanguka icawa. Amen. Ngo-50 wayithatha wayifaka eMonti. Ngo-60 wangena eDurban. Enombane zithi came to Cairo. Ngelisho uphuma umphefumlo apha. Kodwa ivangeli isenamandla isahamba. Ngoba zange yakhele kuye le nto. Isahamba. Ngoba sele butywala uyancila. Abatata abanayo income. Jonge phezulu. Anisikelele bobhuti egameni lika-DCC. U-DCC ugcwele application mfumbi ingaka. Basifaka xa uya emabandleni basekufoli. Khona bayenzayo. Amen. Obona bafundisi endibavumayo ngaba qualified pastor Machaya Madolo ngabafundisi abavunywe nguThixo. Umqambi wale nto ufuna abantu abanje. Awufem lefake incwadi yokusonga ihlanza. Sivi. Yenza into. Avela pha napha napha. Bashumayela abazalwane. I wish men would shaman. Bese apply and ndinike credential. Really? Laba bafundisi abafuna nguThixo. Ashumana ngepokotho yabo. Napha eLeyden phaa kwebandla ngakugcwele ngabazalwane. Bashumela kugcwele benza izimanga nemimangaliso. Bangani bakabaphaba banele. Ingabile loo nto. Amen. Ndabona mna ndiqeshiwe ezembule. Nge-25 ndiyokwamkela. Abamkeli bo. Madoda intliziyo yethu ibeke kwenye indawo. Cacile uThixo usenabantu bakhe. Athi abangaqubutanga uBhahali. Boprofeti bakaThixo nani aba. Ewe gameni lerijini siyabulela. Thixo nisikelele. Amen. Iduru le ntente. UMachaya sese-student wathenga le nto necabinet yakhe. Wathenga wathini necabinet yakhe. Nakubona ukuba ezinikele umntu kaThixo emsebenzini wenkosi. Sihlala kunye endlini enye. Yazi yonke into. Yazi yonke into. Ndamqinisa ndiqinanyana. Thixo kaBheki ukela kulibala. Into yenzayo i-investor. Amen. Egameni lika-GCC. Praise God. Wale region. Sithi ke le ntento iyaziwa isemthethweni uhlelwe kwavunyelwana yapasiswa nomfundisi weregion waseLeiden uyawuqonda umcimbi. Ongena makangene free avuye isemthethweni. Hallelujah. Inkosi yoxolo inithini? Amen. Nithi umntakaPefile uvele uyamkele. Amen. Yayitheni? Ivulile. Ngicela into mawe. Wala bakanyane region. Ngicela uvele uyitheni intente. Jesus. Arubla incinci le ntente. Incinci le ntente. Mama incinci le ntente. Mama bangene. Incinci le ntente. Ha? Incinci le ntente. Watsho la mama fundi. Incinci le ntente. Uzayibona uhamba kwayizavuthwa. Inhlama kayixovulwa siyatyityizelwa. Kusaqovulwa namhlanje. Akasuke wanjini sathwale. Uzawureyisa. Uwara ningawele emhlabeni. Bekhona abantu. And umntwana over to you. Nawe tata. Yiseni madoda kabaphathi bale region. Basiboleke intente mntakaphuphuma. La triple le kwa uthiwa umpuku. Amangundwana. Abakasiboleke manje. Yasimisa kuyayo kule ndawo. Amen. Ndilamkele nonke visitor. Ndilamkele nonke. Egameni likabani. Basikelekile. Abakhona befundisa abahambele kule ntente ntorhwana. Nabo ndiyabamkela. Ngegama lenkosi. Amen. Mntwana wam kangasamkele thina. Umfundisi acela uhlonishwe. Abakhona bakalisidla ndinamkele befundisi bami. Sisisewerijini. Praise God. Namkelekile kulomxhamsholo. Amen. Nsuku zonke. Before insuku zonke. Sicela ke utata basisisa ngaphambili. Awutsho ke. Nsuku zonke zempilo yami ngeke nsuku zonke. Uthi haleluya noba ufundi, haleluya. Haleluya. Jonga elibala asizazi izinto ezenzeka kweli bala and asinamsebenzi nazo. Qha lesiyaziyo umhlaba ekhe sawunyathela ngowethu. Haleluya. Uba uyakwazi uke ukhwaza umntu engapha kwegadi uthi yena bani ndifuna uhaleluya wakho abe mkhulu ngamandla. Uba unesifuba sizawuphuma. Haleluya. You need to have understanding yokuthi uhallelujah is the highest praise. Each time when you say hallelujah, you know I'll rebuke it, I'll you give all the praise that is due to God. So when you say hallelujah, amaZulu I understand the language. Mamela, lo mhlaba zange wathiwa hallelujah apha. So when you say hallelujah, I wanted to believe ukuthi bekumele ba ume ngenyawo uphakamisa izandla uthi hallelujah, because you are giving God all his glory. It is only with the understanding kwezinye izinto where you will be crazy. Ube uyazi ba I'm giving him all the praise that he deserves. Ay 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 ay. Molweni entendeni. Molweni entendeni. Benifumene SMS bawufali. Ithi le SMS simphethe kakubi uSathane eKapa. Asisamkhulula ngabhulukhwe. Simquqisa kayi-10. Uyayazi naye noba nakonakele. Yathi izinto xa umntu umoyisa uthi xa uthi gqi senje kwenzeka omnye into. Inkosi mayibonga. Ndi-excited enye into. Enye into ndilinxila sesiba ndiyabona uba ndandingazolunga ezibhiyeni. Hallelujah. Ndikholelwa kuThixo ukuba xa ndisenza abawufali ndenze uba noba kungafa ngoku bendiyazi uba hayi Lord, here I come. Hallelujah. Uphi umcebisi? Uphi umcebisi? Bendibona umcebisi apha ngasentla. Uphi? Uphi? Praise God. Ndicela uza apha tata. Jesus. Aw. Uyazazi uba ungumntu kaThixo. Uyayazi loo nto. Glory to Jesus. I'm reminding you namhlanje ungumntu kaThixo. Anzangazodlala. But we mean business with God. Sinide abantu abanjengala ndoda endigqibezisa apha. Yes, tata. Sure. Hallelujah. Thixo ngamncami umntu wakhe. Yazi ndiye ndithi ngcono ndihambe ndotshaya intsangu. Ngoba ndiyamazi. Ungathi ngoba kunzima ucinga uba kuzophelela apho. Yo, bendingezelanga loo nto. Kodwa my brother, take your parcel. Yeah. I know uyayazi loo nto. I'm reminding you. My brother, don't mind about what is happening now. What did you? Ah, suka! Nduka Thixo. Ubhuti apha kubazalwana balenkonzo yethu uthi unibize ngenjongo. Andinawunizizalanga ngaphambili. Ora manene mandinixelele inyani, uThixo unibize ngenjongo. Yiyo le nto umtyholi engasifuni, ngoba uyayazi intoba thina uyayazi loo nto. Etalika we intobana singafika, yiyo le nto esileqa khawuleka abantu abangafumanekiyo. Ezaa nto zithi zibekile zivuke, xa zivuke zimbethe ngayi-7 elandelane, kodwa xa zimshaya zimshaya ngayi-7. Jesus. Ungadlali ngathi, suka kude. Hallelujah. Jesus. Oh yes. Suka kude. Ndivumele ndithi siyamazi uThixo kaBheki.